Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama, hlasela dlozi lami, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani. JP, Katumbano. JP, Umbano. Andi uhamba njani namuhla? Mteni. Kathi nguwe Ukwenzakaleni? Uyakhuluma phela mteni la uzwapho ukuthi JP mina ngena kwami songani kupheni wena mteni usungambuza ukuthi ngiya ngasiphi isikhathi lapha ekhaya. Fanele ngikubuze. Ugogo uMandimande nalwana wabuya ukukhuluma ukuthi kulo mdeni lapha uyakwazi ukuthi uJP ngiyokangela yonke into la ekhaya. Yabona JP, okwakho ukuthi ufike esikalibani emsebenzini asithiyane lakho. But yabona lapha mina engananzeli igate lapho ongena khona bengingaboni mina ukuthi ligate. Ngoba ngibona kufaka amazingi ngithi mhlawumbe kuvalile izinja labantu ukuthi bengangena nivele igate. Lapha mdeni ukhale sami la. Lapha yime mvala mvula la. Osihlobo bona bangabathola bemeko lapha vele sengixabane lapha. Yime ngena konda lapha enyawo. Uxabana labo njani wena kungongalungisile? Kumithi ngabe lokudalwa kulungisa lokho. Wena yenzo kwakho uhlukane lokwesikhala lesi. Asogedi isikhala sami engena kiso. JP, wena awusowa lapha ekhaya, uyisebenzi lapha ekhaya. Mina ngingubheka umdeni Dlodlo. Ngingwalapha ekhaya. Ngibheke umdeni wakoDlodlo la. So ngeke ngijabule emzini kababa kungenwa nje noma ngaphi, ungenwa nje noma ngaphi. Ngicabanga ukuphumuyele, yikho lokho ucabanga ukuphumuyele uyaphuma ngani. Lapha kumele kuvalwe la. Wena usungitshela mina ukuthi mina kumele uvalwe lapha usungosebenza la, ngosuqatshiwe. Wena usufuna sishiye imali. Angisebenzi la. Kukwami lapha kusemzini kababa lapha kungikhaya la. Ngingubheka umdeni, ngikho ngibheka izinto zakhe. Ngikutshela lapha kumele kuvalwe la isikhala lezi. Ngapha hayi wena yenzo kwakho kuje kathesi bengiyekho ekuseni kumele ngivuke ngisiye esiplazini leyo umdala wanjela ukuthi vele ama-Saturday wonke kumele kuseni ngihambe ngekhangela ngalo into zikamdala zingamosheka. Ngikubuza ukuthi eplazini lelo hamba khona Saturday khayela ngapho yawo. Saturday lapho hamba khona eplazini kuphela ngelanga elilodwa kuyini ofika ukwenze usehluleka ukumaintaina ifence lapho ubuya khona phose every day. Kuyini okwenza khona? Uthi siphu kancane la. Izinto iziphambanisayo lezo ezikwenza ungahlala usehlula lokucabanga. Khangela kathi okumele ukwenze kuyini? Khangela kathi zini la. Kodwa uthi uyasebenza uyikhanye yini? Yekela ngenza izenzele mina ungaphambanisa emsebenzini wami nje kude. Osihlobo bayakwazi vele ukuthi ubhuti vele nguyogayela lapho JP. Wena ungabuyi ukuzotshintsha izinto la. Wena lapha uzomaintaina ukuthi kuhlale kukuhle. Osihlobo bakwazi wena uzomaintaina ukuthi kuhlale kukuhle. Zwana mphela. Ungangixabanisi labantu emphila labo bona ekhaya. Wena uzoyezo wakho. Yezo wakho mina ungiyekele ngenzo kwami. Ngikubuthi yena umdala. Wena yenzo kwakho uphela. Ngabuyawo kuyini oza kuyakwenza khona ngalusiwa khona? Yekela ngenzo kwami. Kuyini oza kwenza usiwe? Wena yenzo kwakho khona. JP. Wena yenzo kwakho khona apho mdeni mina selami sengenzo kwami lapha.
Angiboni ukuthi kukhona ozakwenza khonapha. Into zayilana kwapho ikulala nje kuphela. Iphupho lami kwisijoni. Andiyazi esithindeni angisisa. Manje laba bokhuluma ngona khulukhulu. As this one guy, I think he was understanding now. Wi-Fi on. On but like very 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 low. Alright, listen, so I think you can handle that. School yazi. By the way, this is called a trouble or something. I think this thing says called this one. Yes. Angizidlalela yakhe Uyakwazi ngana. Akudlala kubi nje ngami nindaba nje ngiyafuna ukuthi nje ngicela ngitshele ngeke futhi ngisile please. Awu. Ayefuna ukutshela nje nge-situation yami lomndeni ukuthi abantu okukhona yazi unimali lapha ngazi ukuthi ngiyayenzani lapha manje la ngibona into ukutshela Noma ezinye izinto you have to let it go. Serious akusize ukusize ngalutho engiza kulanto ezatshintsha futhi umndeni womfundo wakho ayikho enye into nje ezatshintsha. Ende ngelinye ilanga nje uzamdinga because ngubhuti omdala. Ngaphandle ulami ubhuti omdala. Usisi wethu ngale problem mhlawumbe ukhuluma la yihle. asize nje njengoba yena sezaba ngumama Umalume ezini. Ezini umalume njani? I'm stressed or serious is fucking stressed. Hamba nje office nothola mdingi. Jomi. Thank you. Can you keep a secret? You know me, my friend. Into yokuthi like ungangena sibili engcwabeni lakho sibili uthule lapho like Come on. You cannot call it a secret while you switching me. Bruh, I'm serious. Can you keep a secret in? Serious? What I'm about to share, man, it's a matter of life and death. So serious. Then we have to check it out. Uchan, into le ungayikhuluma, seziyafa ngiyenzani. It's sensitive. Can I trust you? This sounds serious, my friend. It's serious. Can Yeah, I trust okay. you? Yeah, obvious. We've been together since. So you can trust me, my friend. Come on. Okay, promise me first. Pinky promise. Umndeni must know about this. It's fine. Umama masiziba, isikhathini siziba masiziba. Okay. Ubaba udlulu. Ubabami, igugu lami. Come on, my friend. You know me. Ngani ngiyadlala kodwa ngiserious. Okay, the secret yakhe, the secret mili igcine uwe mngana. Ende wazi ukuthi ngikhaya mina. You know situation yami ngikhaya. In everything kubabami, in everything kumama. Abana abami babhekelele. First daughter umndeni wakhe lokhana. You cross my hand. Trust me. Oof. Okay. What was the game, Ghana? We meet. What? So, Ngishilo. ngizwe kahle. But then, is this a joke? Ubona kahle ngiqinisile ukuthi Ha. Oh.
Babami. Oh my gosh. Yeah. Uzayithinda wena? Yo, ngathi ngiyabona Nkosi, ngathi ngiyambona umdala yendlela la ale chiki ngakhona. Uzathatha nje indaba le? Ngibona bakuhamba ekhaya nje. Yana. Yo. Azangisela amazwi. Kodwa ngeke ngakhuluma ngakho nje mngana. Uyakhumbula? Anyway, ngaso isikhathi sokublemana ke. Sorry but. Yo, yini? Yo, mngana wami. There's always a plan B. Plan B. I see you. What if you have? Hey, azudlala kubi. Uniyamazi babami? Usenzani? At least lama ayiwanje ngelilanga ngeke ngakutshela nje ukuthi mngana wami what you're doing is not okay. Leta baningi abantu abakhifizisa uphandle la. Baningi but ungazibaleli kikho mngana wami please. Achithekile asabuthekile ayikho enye into ozayenza. Ngeke sengi-ahead. Sengithengile into ade ngifuna ukuyithenga. Hayi leyo ke ungayenzi. Uma usafuna nje ukuqhubeka mngana wami ungayenzi nale. Alright, ngiyenzeni. Hlala laso angithi ngesakho. Nesakho hlala laso. Ngakukhuza at least mngana. Ngakukhuza. And then wabona nje asentetheka sengithi. That's it. Hlala laso. So ngumama. Siyabonga mama. Yo, but I'm shocked. Ngamqalela ngapha umntana. I think. But please my friend. Le ofuna ukuyenza le. Angicela umntu kancane. Ngicela. Ngiyana. Ezi okulembono kufihle emgodleni. So uthi utshona ethi ngingatsheli umuntu. Ezinye izinto azifihla. Anyways, yakasisisa asifihla bethu. Uzasifihla until kuze kube nini? Ngitheni. Wena lalela mina ngithe ungatsheli umuntu. Okay. Le emgodla lempondo uzazibona. Okay, ngangibombe hawo. So nje, mamnikazi. Hawu zengenye. Mamnikazi. So now I'm 27. I'm sure. You think yeah? 27. You think? Khona omunye umuntu oseke wami. Akuthi angitamfayizile mpondo nje. Usakhumbula imphathi lena owayelukuya kiyo? Yeah, I know. You're not a party person. Yes, celebrity lakhona. I don't know, my friend. Wabona ama-posters. Ngabona but angifake ikhanda lami mina, I'm not a party person, my friend. You know me. Uwesta ngithi wayekhona. That West guy. You. Sort of. Ulinkana. Yo, Jesus. Hey, my friend, I need. Yes, you cannot do this. West party says right, man. No, this. But I'm sure ukuthi u-27. If ungaso-27, 10% waste. Yo. Ngiyaswela mngani. Ngiyaswela shame. I feel like usengijudge. So ufuna nje ngiyekele liphupho lami liphonga ushabalala just like that. Vele selishabalele. Stranger engasazi umuntu engamaziyo. Alright. Selishabalele. My friend, what were you doing? Ngiyaqala futhi abakufosa ngento engiyazi. Just got drunk. Bacabanga nje uvela ufishe. Angicasuli. Ayikho nje into omele uyicasulele sente la. My friend. I'm so disappointed. Fine. Ngizasuka mina la. Ngizasuka la ekhaya. Ngizale emambale kubuka mama. Into ngitshela wena. Awula umuntu ozawazi futhi. Manje ngeze ngikwanisa ukuthi ngihambe ngeface umndeni. That sounds better than kuyenza.
umndeni vele So yini? ehlethula ufunayo. So uyabaleka wena. Ndoda choice. Plus futhi kulomalume and nalomalume very close. Ngingamtshela ukuthi engatsheli umuntu ukuthi ngisemangweni. That's it. Ngama. Azifake kwenye into emergency siyaqeda ngani? Siyaqeda like seriously. Wow. Ay. Yo. Ay, kusocabanga ukuhamba nini? Njengoba msezabuya. Awusenjeni Geli? Ake ngimfese uDlovu. Awusenjeni Shem? Angeze ngimfese uDlovu thina. But I think ibest plan ukuhamba kungcono than ukuthi izinto eziseceleni ngani. Asiqhubeke. Yo. Kaze msakazi yokufocus. Polami, kwenzenjani? Ipopolami, kwenzenjani? Ipopolami, Yabona Sihlobo, kwenzenjani? indaba yakho lena ukuze ngizwisise le. Uthi everyday ngabafana nqala ngaliphuma vele ucabanga ngabafana le. So ngizwisise. So utheni? Waqala kungilwana umfana lwana. Lapho yalonke la. Thathisi kulalo kumbe kuthiwa ngibani lo kuthiwa nguWest lo and ngizwe futhi ukhuluma ngakuthiwa ngabosokisi. Kwenzakalani kana? West lazi ukuthi ungumculi umhlabelele. But into levela izwisiseki le. Ungazizwa kwabantu. Bathi ugogo khona wazi vele sifuna ukumbaya. Lalela. Umethi ngabe lawe uyamhlonipha ugogo ukuthi ngenza izinto ezinje ugogo ekhona. Uyayinanzelela into yangona. Ngiyenzeni ugogo? Obe nje ngizihlalele nje ngingahluphi umuntu ngwenje adungimala ungilandekele ngani mina senilomsini. Hayi. Into ngitsho mina ukuthi umethi ngabe cha uyaziphatha kuhle ukuthi even umama lo baba bengekho bebona ukuthi seloziphatha kuhle. Ngoba mase kunje ugogo phela umethi ngabe ngiyamtshela ukuthi kwenzakalani ngoba kusasa kuzahlupha mina futhi. Umdala esebuza ukuthi why mina ngingazaye ngimtshele. Ukuhlupha ngayo impilo yakho ngempilo. So khona kokho esikhuluma ngakho khona. Enzi manje ugogo manje engezwe sokho esikhuluma ngento enje. Efike kwa lapho ubone ngani kuyini okuzenza kahle. Ezokuzwa mina ngizamtshela kusesayidini lapha. Ngoba every time mina ngenza so. Hey isikolo this isikolo ngikhathele ngawe nje. Why kanti? Kathi kwenzakalani la? Hayi lingenzi njalo. Lingaqalisi ukwenza njalo bantwana bomntana nami ngiyenza into embi eyangisayo. Libangani kade vele. Sewashiwa wehlule ukwemukela umneweni kuzokube la namhla lokhu phikisana la. Yena engumneweni phela lo muntu enje uyishwe ngekho. Lo muntu kumele umkhangele umbone njengomyishwe. Asikho gogo. Umndeni uyachaya abangani bambalele bezomvakashela lapha endlini. Mina sibona ngani mina Ngabazi ngabangani abanjani bona abatsha. Mina la form 6 gogo siyayenza ungama group discussion. Umndeni yena sesebona ngani kumbe kulento esesizenza khona bakungela lutho. Uyabe ngabonanga lutho uyaboboneni kade wena mndeni. Kumbe ukuthi vele uyangizonda. Manje usithini manje? Kulezinto eziningi uSihlobo azenza wengithulilazo mina. Wenza Ziningi kabi. Last time ongena lo mfana khona apha endlini yakhe. Ebese sithi ngumuntu ofunda layo. Noma kuthiwa liyafunda selingaze lizofunda endlini. Why engathathanga izitulo bahlala phandle kwamthunzini bakhuluma nje ngento zabo zesikolo. Enkhathi esingizile ukuthi ekhuluma lo mngani wakhe sithi kuthiwa ngabo West labo Sokisi. And uba kuthe maye hambe segoli wamtshela uSihlobo wathi Sihlobo ubhuti wakho lo nguyoza sale likhangele yonke into ngathi kukhona okulihluphayo khulumaneni layo and ubaba kade simaye siyabuya lo mama besethula kumbe usokulento esimoshakele mina yime sengisenkingeni. Sihlobo zamafu sephisile yonke into mina into akhuluma ngayo angiyazi. Zwana mzulu. Lilalele lonke lobabili. Angilivuni lobabili. Angilizondi futhi lobabili. Ngiyalithanda lonke lobabili. Ngoba nxa lawe uSihlobo unje umntanami. Nxa ungaziphathi kuhle, udiliza isimilo sakho. Uzudilize lesimilo sakho sakodlodlo khona ekhaya siyadilika dili.
abafana laba nxa liphika ngabo abafana laba balenza njengechingama ethi ngokuya kwesikhathi uyabe usufuna ukudla enye. Kumele futhi wena sihlobo uhloniphe umnewenu ngoba umnewenu lo umphathe njengoyise ibizo lakhe liyatsho fanele umhloniphe. Lawe kodwa mnewabo ngilikuza lonke la lawe kumele ukuthi nxa umbona khonapho esenza elabafana labo ungabameleli labo bafana behlukane laye uhlubalande bendawonye ubabuze bendawonye njengomuntu ongumuntu omdala ongumuntu okhangele imuli ubabuze bebo babili ukuthi kahle lapha kwenzakalani. Nxa usihlobo wena uyukuthi ngabafana labathandana labo angcono imbiza zakho ngazichitheke uhlumbuze bekhona ukuthi uzibani lapha kade edingani lapha lo la udingani lo ngubani umbuze bendawo. Ngazama usihlobo ukuthi ngimbuze wamfihla khona umfana endlini la. Mina lowo Nxa wamanga gogo lawo ngamanga uyaphosisa kodwa uyaphosisa. Sihlobo phela ungakhohlwa ukuthi lapha ekhaya kule CCTV kuba kuza kuye kubona konke lokho kwenzakalayo la. Sibe sesibona manje ukuthi wena mangami nalawe ngibani. Mina ngiyazama khathesi ukuthi ngikubonise ungakaze kumoshakala into ezimbi. Kumele umbonise ngoba ngudadewethu. Ngoba ukuchithekile kuzaba buhlungu la kuwo. Kumele ukuthi lina libe kwazi ukuthi kumele elikwenzayo likwazi ukuthi lenze izinto ezilungu. Khathesi okuzayenzakala la ngifuna ukuzwa sihlobo la engenza ulutho unjele okubi lawe engenza ulutho olubi unjele. Mina ngiyabuya kuphela akuhluphi lokho imota amapholisa lezi. Kuphela yalibona bazukulu bami ukuthi ngalifuna ukuthi alifuna indaba le liqede. Ngimsulina akuzile ukuthi ngitshele ezinye izinto. Balabona uba udlodlo mangamtshele ezinye izinto. Ngezala zisane la. Kakhulu. Umama sizike ngakahambe kodwa batshela ukuthi ngiyavela ngisiphuthi wakho. So vele yonke into engikhuluma bengabule ndaba layo. Lapha yena ngitshela nje ukuthi ngwale ngokho. Yebo. Azange ngithole ukukhululeka. Kumele ukuthi ukhululeke. Ukhululeke nje. So sihlobo uzakhe umntana. Ngikhuluma lo mneweni zakhe la ulalele uthulale. Akuphele lokho. Kambe sihlobo sho ubuhle bakho bungaka uyabudiliza nxa usenza izinto ezinje. Usehloko hlonipha umnewenu ubani kade ozakuphehlela isithundu nxa suphuma ususiyakwenda. Usuzuzijaha mntanami. Angiyende nakho konke nje. Asarendi ke emapholiseni sibili. Asarende emapholiseni. Asazi sihlobo. Kodwa kumele kulunge kuphela kathi khona ngokunjani okungalungi. Ngokunjani? Ngokulempondo ezinjani okungalungi. Kumele kulunge lokho. Senza kulungisa mina ngendlela manje olijethi ninaza kulungisa njani? Senza kulungisa. Sengihamba mbele yamphelekezela mbali imphelekeze sengihamba. Kade sithi nzake ngiphumule boyizini bamntana kuyini? Hamba. Ngiyagula. Azwele ngitsho lokuphelekeza umgogo. Ngitsho ngitholeni le lapho. Ngiyagula. Phezela ugogo wakho. Uphelekeza ugogo sihlobo. Phezela ugogo wakho wakuletha lapha nje. Asazi. Phuphi phupho lam lo feza kanjani